E luna di october nos ta conoci como luna di adulto mayor y tambe dia 16 di october ta Dia Internacional di Alimentacion. P'esey nos a organisa evento cu yama Fiesta di Cunucu pa nos grandinan conhuntamente cu Santa Rosa. Eigenlijk e ta parti den dos pida, so nos tin mas o menos 35 vendors of bendedonan eigenlijk cu lo trece nan producto, e nan ta varia di cuminda, di cosnan dushi, tin artesania, bendimento di mata, dus e ta varia, pero nos tin un parti eigenlijk ta locual ta vendedornan normal custumbra di Santa Rosa, dus por ehempel nan ta bende fruta tambe, berdura, y loke anos di DOZ a acerca ta e gruponan social y recreativo di adultonan mayor, cu iniciativa eigenlijk pa yuda nan recauda fondo durante e evento aki. Asina nos por bisa nos a acerca diferente grupo, e gruponan cu kier a doet mee cu nos, ta bay zorg eigenlijk pa tin tent pa bende diferente cona y manera mi a bisa trobe pa eigenlijk nan haya fondo pa nan mesun grupo pa por sigui haci mas eigenlijk pa e gruponan di adulto mayor. Nan nos tin 10 grupo, dus mi por menciona un par cu ta, por ehempel, nos tin Fundacion Kawara, nos Tiki tin Clasico, Happy Days Care tambe ta tin algun caso cuido tambe cu kier a doet mee, Damas Pegasaya, Fundacion Famia Feliz Pera Plat, dus diferente organisacionnan eigenlijk cu idea ta pa yuda nan crea mas fondo. Mayoria di nan eigenlijk ta cobra nan miembronan un fee eigenlijk pa luna, anto eigenlijk esaki ta e idea, no, cu nan tin un nan por yena eigenlijk un pot cu nan tin available pa haci den nan actividadnan durante aña tambe. Of por ehempel si nan por baha e fee tambe pa luna eigenlijk pa e adultonan mayor pa nan ta un tiki mas miho para tambe. Actividad ta di 9 or mainta pa 1 or di merdia. Nos a bisa aparte di e diferente gruponan cu lo tey pa bende diferente cuminda, cosnan dushi, artesania. Tambe nos lo tin pa 10 or y mei nos ta tin Directie Oudere Zaken mes tin eigenlijk un campaña unda bo por reconoce un héroe local. Esaki ta un adulto mayor, dus esaki tambe nos a haya 12 nominacion, dus cual nos lo duna nan un reconocimento durante e dia aki. Tambe nos lo tambe tin Gucci Dancers tambe pa baile y tambe nos lo tin e grupo Encura na final di actividad tambe, pa cera e dia.